250 şervan û fermandarên Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê perwerdeyên xwe bi dawî kirin û êdî bi rengekî fermî cihê xwe di nava Qesedê de digirin. Bi merasîmeke leşkerî ya mezin şervan û fermandaran soza xwe dan. Merasîmên derçûnê bi beşdariya fermandarên Meclisa Leşkerî ya Dêra Zorê, Qesedê û YPJ'ê li Akademiya Şehîd Dilgeş Efrîn a li Dêra Zorê pêk hat. Endamê Fermandariya Giştî ya Qesedê Luqman Xelîl diyar kir ku hilgirtina çekê ji bo pêkanîna aramî û ewlehiyê ye. Luqman Xelîl piştrast kir ku dê her dem amade bin da ku bi hemû hêza xwe welatê xwe biparêzin. الأمر الأساسي الذي نستند عليه هو الفكر المعرفة والعلم وليس حمل السلاح فقط. حمل السلاح يعتبر الوسيلة التي تؤمن الأمن والاستقرار واحترام العادات والتقاليد واحترام كل مكونات سوريا من مذاهب وأطياف وديانات وقوميات، وسوف نكون جاهزين لأداء هذه المهمة الشريفة بما نملك من قدرات.